La tëë kä Jubɛ ni gua̱th ni kɔ̱ŋ lakin kä Gambɛla kɛn ŋa̱r mi yɛ ŋa̱r raan kɛn ɛmɛ tuɔɔk. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. A tɛth lɔaac mi di̱i̱t kä kɔn mɛn kɔn cikɛ mi gɔaa lat. Ɛn cä kɔn lat ni̱ni ti ɛn ɣöö mɛn la tɛn kɛn kɛ car. Mɛn wi̱diɛn lätdɛ. Mɛn lɛ kɛn duɔ̱ɔ̱r mal aŋäc mi dee na naŋ gɔɔyä. Kɛ ɣöö ciek ɛ mandapä. La matdä di̱i̱t naan ya nööŋ ɛ kɛ ɣöö matdä daan nööŋ ɛ män. Bi kɛn a dhil yi̱k mat kɛn män kɛ ɣöö kɛn ɛ kɛ daam naatɔ. Kɛn ɛ kɛn bi ɛ ŋa̱c tɔ̱ li̱w gaatkiɛn. Kɛ ɣöö ti li̱w kɛ gaatkiɛn. Mi tëë duɔ̱ɔ̱p mi ŋäc kɛn ɛ mi dee wuni jaak bikɛ gɔw bi kɛn ɛ dhil yi̱k la̱t. Buay cuɔl dee amal mi gɔaa bi kɛn ɛ dhil yi̱k la̱t kɛ ɣöö kɛn ɛ kɛn jek bɛc dapä tɔ. Ɛ kɛn jek bɛc rom gaan tɔ. Ɛ kɛn jek cuɔ̱c ɛmɔ kɛɛliw tɔ kɛ män. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi tëë mi dee mal nööŋ kä luäŋ kɛn ɛ kɛ lätni bi kɛn ɛ dhil yi̱k la̱t. Wal pal ɛ mal mi gɔaa kuäär. Män ɛ kɛn daap wuni tɔ. Wuni ku ɣɔw lɛ däk ɛ walɛ ti daap kɛ män. Ni ciek ɛ man nath. Ɛn mi tëëk ɛ ca̱r mi dee gaat kɛ tëëk. Ku kä wuni kɛ gaat män. Do̱ mɛrɛ ji̱n kuäär walɛ ti̱i̱di walɛ ti̱i̱di a ji̱n gat ciek. Lamnɛ män a luɔ̱mɛ gua̱a̱m lät kɛn nyinkiɛn. Lamnɛ ka ŋa̱cnɛ ɣöö kɛn kɛ man ni kɔn ci kɛn mi jiääk mi dee kɔn yar ci kɔn ɛ dee lät. Ŋäc ram wee ni kä man. Ŋäc ram wee ni kä muɔɔr ɣöö muɔɔr cɛ jiääp wi̱c ɣöö mi dee ri näk. Jɛ ta̱a̱diɛn kɛ män diaal. Can kidɛ a dee lar ɣöö mëë ci män ɛ la̱t kä Gambɛlɛ. Ɛ mi gɔaa lɔ. Ɛ mëëdan ɛ mëë moc kɔn kɛ ciök kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ mi canɛ bi moc kɛ ciök. Cɛ dhɛ mi dee kumɛ la̱t ɛ ben te yi Nuɔ̱ɔ̱ri jɛ moc kɛ ciök. Mëë canɛ jɛ moc kɛ ciök, ca moc kɛ ciök, ca moc kɛ ciök. Cu lɔcdiɛn buɔ̱m kɛn män cu kɛn ɛ la̱t ci Kuoth kɛ luäk. Ci Kuoth kɛ luäk thi̱n ku ci kɛ leni mi jiääk. Cɛ ŋɔa̱a̱ŋ cɛ ben a gɔaa cɛ ram mi ben raar la mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä ti diaal ɛ la la̱t kɛ. Dee ku la̱r yɛ lär yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ɛ la ti la nyuun ŋɔaani ti ken ben. Kua̱r wä do̱r ɛ palɛ piny. Pi̱li̱th mi tëë mi la̱t kɛ lɛm ni lɛ la bi̱i̱di. Lipɛ dɔ̱ŋ bɛ gɔaa. Ɛŋu dee ŋɔaani cua go̱o̱r kɛ bakɛ cɔk thi̱n, bakɛ cɔk thi̱n, bakɛ cɔk thi̱n ɛ ka̱n kɛn ɛ la̱t. Ɛŋu? Nuäär mɛ da̱a̱n kɛn tekɛ li̱ep bitdä. Nuäär la tekɛ li̱ep bitdä mëë cual ɛ Nuäär mëë cual kɛn ɛ di naath ɛ ken kɛ ni ben kä generation ɛmɛ. Can kidɛ lueekɛ ni kɔn mi tëë mi la̱tkɛ lamɛ rɔɔdan ɛ päl ni piny. Ram mi gɔaa kuäär nyɛ wal ni trespass. Lamnɛ rɔɔdan a päl ni piny, lamnɛ ca guɛcnɛ ŋu mi la̱t kɛ kɛ nhiam. Lamnɛ rɔɔdan a päl ni piny. Kɔn ŋi̱eec rɔ kɛ ciaŋ kä ɣöö lamnɛ duɔ̱ɔ̱r lɛn a guɛcnɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Nyamɔŋ Pal Gatluak. Ŋi̱eecni rɔ kɛ ɣöö mi tëëkɛ mi tuɔɔk lamnɛ rɔɔdan a päl ni piny. Guɛcnɛ jɛ ɛn nɔmɔ bɛ gɔaa kiɛ bɛ jiääk. Adän mi ca wä la̱t ɛ duɔ̱ɔ̱r bi na yök kɛ raar kɛ tak jäk dɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r yi̱t, jäk dɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r yi̱t, jäk dɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r yi̱t. Ala ɣöö kɔn bä ci kɔn cu ciɛ nɛy ti tëëdi. Ɛn täämɛ kä män ɛ täämɛ kä mɛ cɛ kulɛ wä mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɔ kä tin diaal ɛ la la̱tkɛ. Mɛ cɛ kulɛ wä gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ täämɛ kɛn täämɛ bɛ gɔaa gua̱n diaal. A bia nɛn ɛ täämɛ wi̱i̱ni diaal ɛ täämɛ mi naan ba la̱t. Ku duɔ̱ɔ̱r kɛl mi tɔl a bëë kä raan cuarɛ wee bëë kä ilɛ Kuoth a no̱o̱ŋ ɛ jɛn baaŋ la kämɛ ni jɛ raan mi cualɛ ŋak bɛ kulɛ wä la̱t. Bɛ na kulɛ luäk. Cuanɛ a guɛcnɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ dee Kuoth yuɔ̱ɔ̱r jɛ piny in mi dee na ja tik. Kämɛ jɛ raan bɛ kulɛ la̱t. Ɛ täämɛ idea naan min bä kä cieŋ yɔl. Täämɛ jɛ kɔn luäk. Cɛ kɔn luäk. Ɛn täämɛ cɛ unity mi gɔaa nööŋ ɛ pan ɛ wa dee ɛ mal da̱k ɛ ni. Ɛ wa dee ɛ mal da̱k mëë ci kumɛ jɛ mɛ guic. Mëë ci dee ni ben kä ci kuäär wec ben cɛ wee kä mɛ kula mi gɔaa rɛɛ ben ni kɛ kɛ thaani. Ken yɛn ɛ guic Kä wa ni dee mal däŋni kɛ thaa 4 wala thaa 5. Mëë ci kuäär ben ɛ guic, ɛ guic ɛ wee. Kä ni mɛ min gɔaa ni jɛn kä ti diaal la la̱t kɛ Gambɛl. Cua rem ni kɛ kɛ thaani dhal yua yio̱w ni dee ji̱ guɛcɛ kɛ gɔaa. Kɛ ken yɛn nɛ. Ken yɛn nɛ. Ɛŋa lo̱ŋ mi gɔaa? Ram mi tëëdi lo̱ŋ mi gɔaa mi muɔ̱ɔ̱n thilɛ jɛ. Pan ala lɔc wec kɛɛliw wek Gambɛl ɛ jɛ tɛɛth. Amäni bär ti la wee ci lɔcdiɛn tɛɛth bä dhaat. Pa̱nydiɛn kɛ bär dhaat ti la wa näk na dhaat ci lɔcdiɛn tɛɛth dhaat. A puɔ̱nyni a kuäär wec a lar i̱ ɣöö ɛn täämɛ ba ku nyɔk a puɔ̱t kɛ puɔ̱t in di̱i̱t in thil a puɔ̱t mi te kui̱dɛ. A bi bär diaal ku ben kä bia ku ben yɛn wäri diaal. Ruac ɛmɔ mi ca ka̱m raar la gat raar ɛ tɛ cɛ wä mi ken mɛ tuɔɔkä Gambɛl ɛ cɛ ku tuɔɔkä tɛm. Ken yɛn a guic a ca ram kɛl, ram kɛl tëëk ɣɔw kä ram kɛl näk ɣɔw. Ram kɛl däk ɣɔw kä ram kɛl tëëk ɣɔw. Ŋäc yɛn ɛ mi lo̱c yɛn a guic ɣɔw da̱k ram kɛl däk ɣɔw. Kä mi yɛn a liŋ ci ɣɔw gɔaa ram kɛl jakä jakä gɔaa. Cuk cuanɛ ram kɛl ignore. Ram kɛl ɛmɔ mɛ lɛ kɔn ɛ wä nɛnɛ thilɛ luɔt ɔ ram kɛl ɛ a wee ɛ däk ɔ ram kɛl. Mal mi di̱i̱t kuäär, kuäär wä kuny. Kä ram kɛl. Kä lätdɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ mi lɛ nɛy diaal ɛ tëëk ram kɛl ɛnɔ. Mëë däk liŋ li̱th diaal mëë dan ɛ wun mi cɔal i̱ ignore kä rɔaadɛ. Ram kɛl ɛlɛ kɔn a ignore ɛ palɛ jɛ kä mɔ ram kɛl ɛ tëë luɔt. Däk ɔ ram kɛl. Kä ram kɛl jakä nɛy diaal kä jakä tik. Mɛl yɛn liŋ World War 1 kɛnɛ World War 2 ɛ wut kɛl kä rɔaadɛ mi cɔal i̱ ignore. Jɛn ni däk ɔ bi ɣɔw dak kɛɛliw cuɔ te World War ti liŋ kɔn ɔ mɛtɛ. Cuanɛ ram kɛl ignore kä cuanɛ ca ram kɛl lam nɛ kɔn ɛ guɛcnɛ bä. Cuanɛ jɛ lo̱k nhial bä kuanɛ jɛ a guɛcnɛ duɔ̱ɔ̱r lɛ ya guɛckɛ. Ŋi̱eecnɛ rɔ kɛ guɛc duɔ̱ɔ̱rä. Cuanɛ jɛ a guɛcnɛ jɛ wä thilɛ luɔt. No. Kuanɛ thil mi thil luɔt ɛ yɛtɛ kuanɛ jɛ a guɛcnɛ. Ɛ lɛ ŋu mi thil luɔt kɛ jɛ kä nɛmɛ ɛ lɛ ŋu jɛn kä tëëdi kä derɛ ŋu derɛ yar ɔ kä ŋu mi derɛ jɛ a gɔaa tɔ̱tɔ̱ kɛn i̱ tëkɛ na wi̱i̱ mɔ. Can kɛn yɔal. Yɔal cɛ Gambɛl ɛmɔ kɛ mal. Yɔal ki kä kɛn yɛn ɛ ku ŋäc kɛ ciɛ man la jɔ̱ɔ̱r la thuɔk. Ala duɔ̱ɔ̱r la guur rɔɔdɛ. Duɔ̱ɔ̱r la guur rɔɔdɛ duɔ̱ɔ̱r. Duɔ̱ɔ̱r la guur rɔ. Kɛn yɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn täämɛ wekɛ ji̱, kɛn ji̱ dhɔaal lat jɔ̱ɔ̱r. Ko̱n idea ɛ dan ɛ bä mëë no̱o̱ŋ lat jɔ̱ɔ̱r na kɛ jɛ bɛ wi̱i̱ bɛ cak kɛ jɛn idea mɛ mi kui̱ yɛn ɛ nɛn pan. Puɔ̱nydɛ ala yaŋ ca lɛ dɔwdɛ. Yaŋ la ca lɛ dɔwdɛ. Kä mäni ɛ kɔn bä canɛ gaat kɔn bä tëë gat la ca lɛ. Ala ciɛ yɔl. Kɛ ciɛ manä lat jɔk. Can kidɛ ci Kuoth kɛ moc kɛ mi dee na lɛ daat tekɛ mal kualɛ mɛ nɛn. Ci kɛn wä ca̱rä nɔ kuanɛ nɛy diaal mär cɔl. Kä mɛ te kɔn kɛ kuändan ɛ tɔɔdɛ mɛ cual nɛ nɛy diaal banɛ jɛ bɛ nyuakɛ kɛ kɛɛl. A wa jɛn i̱ ɛ kuën bä i̱ tëë ca nyaadiɛn mi cikɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ ci kɛn kä wä kɔn ɛ banɛ ciɛ mandan diaal cɔl. Cu kɛn nɛy diaal cu cɔl. Mi ken mɛ tuɔɔk dhaatu. Ken ɛmɛ tuɔɔk kä Gambɛlɛ region. Ken ɛmɛ tuɔɔk ka̱n ɛmɛ nɛn dhaatu. Ɛ jɛ nɛy dɛ kɛ jɛ mɛ dɛ. Mal mi gɔaa. Kä gɔɔydɛ cɛ duth thi̱n. Ɛ la gɔɔydɛ cɛ duth thi̱n. Cɛ duth thi̱n ɛ la mi gɔaa ɛn tɛmɛ ni kumɛ la kumɛ mi da̱a̱n la kumɛ Gambɛl cɛ nhök kɛ nhök mi ken yɛn ɛnɛ. Cɛ nhɔk kɛ nhök kɛ nhök thilɛ mi cɛ mɛ nhɔk kä ciɛ jɛ dhaatu. Cɛ amɛ wa mëë cikɛ ben i̱ dee i̱ cakɛ jiɔ bia mal däk piny kɛ ɣɔw jiäkä. Wa mëë ci kɛn mɛ gui̱i̱rɛ wa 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 diet ni kɛ thaani. La diet a thiec rial ni rɔɔdun kä. Kä yɛn ɛ. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Ɛ can ki̱dɛ. Kɔn. Luɔ̱nyɛ kä tëkdan. Tëk nɛɛni ti naath. Mëë la nhɔak kɛ kɛ. Kɔn nɛɛni naath nhɔak kɛ kɛ lɔ. Thil ram mi lo̱k kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ pay kɛ lo̱k ɛ tɛm. Yɛ ŋa̱c ni gɔaa pay kɛ lo̱k. Mëë da̱a̱n ram mi nhɔk nhakɛ kɛ nɛy diaal a jɛn ku kɔn rɛy da̱a̱n lɛ tekɛ jur ti kɔ̱kiɛn ni tɛmɛ. Mi ci wä kuɛn rɔɔdu bi rɔw jek mɔ dɔŋ bar mɔ dɔŋ ŋudu jaŋ tɛt ŋuk kɛ ŋuk kɛn te diaal te ka kɔn kɛn diaal thilɛ mi ram dee rɔm a kuɛn a bɛ wä thil juɔr mi jek thi̱n. Kä lotdɛ ni ŋun ɛmɔ a nhök ëë nhak kɛ kɔn. A nhök ëë nhak kɛ kɔn. Kɛ ɣöö kɔn lɛ kɔn naath ɛ nyuur kä nöŋ kɔn naath kudan kä lɛ kɔn naath ɛ jiök kɛ ji̱dan kä banɛ jɛ bɛ moc kä banɛ jɛ nyuɔ̱ɔ̱r kä moc kɔn ɛ kɛ ti diaal kä moc kɔn ɛ kɛ ciaŋ kä la tëk ɛ la raan. Kä mäni jɛn banɛ jɛ bɛ mat mɔt. Deri ɛ jiök wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ mith ram mi ba mat mɔt. Deri ɛ jiök ni kä kawani. Kawani mat kɛ na mɔt. Cärkɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö kawani bɛ ji̱ bɛ nyuɔ̱ɔ̱r citizenship bɛ ji̱ jiɔ ji̱n America. Citizenship la käm kɛ na mat mɔt. A jɛn ce̱tkɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Nuɔ̱ɔ̱ri mat kɛ na mɔt kɛ ɣöö ba ji̱ cu mat. A ɣöö ji̱n gat ki̱i̱r bi cua gat ki̱i̱r cäŋ ciɛ ji̱n gat ki̱i̱r iwɛ. Mi ji̱n gat ŋukä ba ji̱ mat thi̱n bi la puakun ɛ tɔ̱tɔ̱ bi yɛn ɛ nɛ tɔ̱ kɛɛl thilɛ ɣöö ba ji̱ lɛ kuc gɔlä. Ca ji̱ bi moc lɛl kɛ ta̱a̱ ja̱a̱n mɛ la wa i̱ ji̱n jur col. Bikɛ wäär ba i̱ cɔl i̱ ram bäkɛ wäär. Bikɛ jur bikɛ ca nyaal ba cɔl i̱ ji̱n jur a luɛɛl. Bikɛ ala ɣöö ɛn täämɛ mi tëë ram mi ci cieŋ nyaatdan mi ci cɔwdɛ wä nööŋ dee cɔl i̱ jɛ cɔɔnyɛ luaak ni ciaŋ, cɔɔnyɛ luaak ni ciaŋ. Amäni ɣöö amäni jɛ dɔŋ. Raan nya dɛɛŋ ɛnɛ, raan nya dɛɛŋ dee cɔl jɛ nɔ, raan nya yual, raan nya yual ɛnɔ. Thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛ wuc thilɛ kɛ mat mɔt. Kään täämɛ la kɔn raan ɛ mat mɔt ɛ ba ni raandan ɛ cäŋ ɛn ca la wä tia kuɛn kɛ ni jɛ ɛn la wä yiɛth ɛ ni jɛ ni kä gɛɛ puɔ̱nydɛ da̱a̱n kä dɔ̱ŋ ciɛ raan gɛɛkä. Tha̱a̱ŋ nath ɛ tekɛ kɛ kuäär la lat ɛn ɣöö ki̱dɛ dee ɛ gɛɛ raan kä dɔ̱ŋ cä rɔɔd mat ɛ gɛɛ raan. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ca mut ca mat mɔt. Deri yɛ jek wen in the tëk ɛmɔ jek yɛn kä kawani ba yi moc citizenship ba yi jiö cia raan wec ɛmɛ walɛ ca yi mat mɔt. A jɛn mat mut ɛ te nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ. Ni ɛ bäär a ti pay kɛ jiääk ɛ kɔn. A täämɛ nɛy ti cɔal i̱ ji̱ keny nya yɔw ti tekɛ bar mi jiee tuk. Bär ka gua̱a̱mɛ kä köpɛ mi jiee ŋä lɔw ti kɔn i̱ cɔal i̱ ji̱ köpɛ ti kɔn tekɛ bär mi jiee tuk. Ji̱ keny diaal i̱ ji̱ kɛ jɛn bar ben par mi ciɛ man nya bar man dɔ̱ŋdɛ bar ŋutdɛ bar ŋu ŋu a jɛ tëë nɔ kɛɛliw. Ŋot a bä banɛ wä kui̱ tɛ̈t kui̱c ɛmɛ banɛ tɛ̈t wä jɛ. Man dɔ̱ŋdɛ tɛ̈t ŋutdɛ tɛ̈t ŋu ŋu tɛ̈t. Ŋot a ja̱a̱ŋ bä ka thi̱n ja̱a̱ŋ ŋɔɔk a ti bä te kɔn kɛ wuni ti ŋɔɔk pa̱nykiɛn dhaat karɛ nuɔ̱ɔ̱ri ala wuni nuɔ̱ɔ̱ri. Ala wuni yɔal i̱ col thɔɔl a tuarɛ. Tëë thäk ti rial ɛmɛ da. Col thɔɔl a kui̱c ɛn a guic gua̱a̱mɛ nyieth gua̱a̱mɛ. Ɛ wut ciɛ yɔl kä ciɛ ma yiɛɛn. Col thɔɔn puɔ̱nydɛ la col thɔɔn ba löök ɛnaan ɛ wut mi la räni kɛ thääk ɛ ti riali dee ciɛ yɔl gua̱a̱mɛ. Cual kɛ ciɛ ma yiɛɛn. Ci pay bɛ jiɛɛn ni kɛn ɛ tɛmɛ cual kɛ ciɛ ma yiɛɛn ni rɛy ŋɔk ɛ tekɛ thi̱n. Kɔn kɛ kɔn ëë di gɔw ɛlɔ̱ŋ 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 kɛ ɣöö kui̱ kɔn gɔɔydan ku raan mi kui̱ gɔɔydu ci thil mi la ŋäc ci dhaadu. Ɣän Kuoth mi cɛ na wä cak dee nyɔk ni a jiök jak ni ɣän wä. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa a cäŋ ci na li̱w ku wen a jiɔ luɔc a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee jiɔ luɔc ni ɣän ni jɔk a la nuɔ̱ɔ̱r cä dee mi cak la rat di. Ciön in dee ma nhɔk, ciön in dee ma nhɔk bi ɣän rat dädiɛn kɛ ɣöö kɛ ciɛŋ nɛn kɔ̱kiɛn i̱ cäkɛ nɛn. Min cäkɛ guic, min cäkɛ guic. Thilɛ ciaŋ mi ce̱tkɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱r. Cu nɛ gɔr ni kɛ Nubäni, ni kɛ Foor, ni kɛ ŋuni, ni kɛ ŋuni, ni kɛ ŋaani, ni kɛ Arab Kalani, ni kɛ Arab Dawani, ni kɛ Jalamni, ni kɛ Buny, ni kɛ ŋu, thilɛ ram mi kɛn nɛ cäŋ a yɛ kɛɛl kɔn wuni guiy yɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri ni nɛ cäŋ ɛ kɛɛl in ŋa̱c nɛ ŋa̱c mɛn thokdiɛn tha̱a̱ŋ. Kuɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ji̱ nɛ la liŋ jɛ kä kuɛ dhiɛ. Al ni ciötdɛ la kɔn raan cɔl i̱ Mandit ɛmɛ, Mandit. Mi cä la̱r yɛ kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri ni dee tha̱a̱ŋkun ga̱ŋ rɔɔdiɛn raan ɛ gɔaa. Kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri ni mi cä yɛ jiök Mandit ɛn täämɛ kɛ thok nɛɛni cɔal i̱ Nyimɛŋ. Mi kua̱r yɛ jiök luɔtdɛ kɛ Mandit kɛ thok Nyimɛŋ. Dee raan, dee män diaal jiɛɛr ɛ gɔaa ta̱a̱ thi̱n. Mandit. Kä cɔl kɔn cieŋ ku di̱t i̱ Mandit. Kä yɔ wi̱i̱ lɛ wä kä thok Nyimɛŋ kä Nuɔ̱ɔ̱ri ni biɛ wä jiäk mi jiäk kɔn lɔ kɛ ni. A jɛn kɔn ɛ mi ci nɛ wä dhɔr i̱ dho̱rikiɛn mi nɛ kut ciek kulɛ cɔl i̱ Mandit lɛ kɛn ta̱a̱ gak ɛ nɛ. Ɛŋu lɛ jɛn a cɔl i̱ Mandit. Bi kɛn bi rɛ kɛ jiö ɛ yɛ ɣöö ji̱ ram mi di̱i̱t bi kɛn wä nɔ nɔ nɔ. Mandit ɛmɔ kɛn ɛ bɛc ɛ jiɛk. Kɛn yɛn ɛ nɛ. Mɛn inɛ kulɛ jiök kä luɔt wä Mandit wa kulɛ la̱r nɛ inɛ wä ɛ ci nɛ bi nyɔk. Kɔn nɛ guini cieŋ mi di̱i̱t nɛ kulɛ jiök Mandit ɛ duɔ̱ɔ̱r. Bi kɛn ɛ liŋ ci li̱ny inɛ kulɛ na lar ɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri kä ŋuan nɛ ɛnɛ bä ŋuan. Yɔc inɛ kulɛ jiök a ciek ɛmɔ Mandit. Bi Nuɔ̱ɔ̱ri bɛ wi̱cdɛ jia̱a̱ny ni nhial. A ci nɛ wä duɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱r tëëdiɛn ca wä yɛr ɛŋu lɛ yɛn a jiök Mandit. Ɛ Mandit ɛ thokda. Ɔ thokdun ɛ kä kɔ jiäkɛ cuarɛ ca lat ɛ cuŋ cuarɛ Mandit. Cɛ nɛkɛ jiök kä mumɛ luɔt mɛ wal anɛ kɛnɛ nyɔk. Kɛnɛ nyɔk kɛ riet cuarɛ Mandit kɛnɛ ran nyɔk cuarɛ Mandit. Ɛ can kidɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Mi guiy ɛnɛ kɔn ɛ ti bun thil ram kɛn cieŋ ɛnɛ kɛ ci dee cieŋ ɛnɛ diaal kɛ. Kä thilɛ ciaŋ mi yɛ ciaŋ Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ jɛn jiök ɛ yɛ mi ci na li̱w ci na wä luny jɔk diɛ jiök ɛ lo̱n ɛn rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. A Kuoth. Kɔn ɛ kɔn ɛ ri gɔw ɛlɔ̱ŋ kui̱ kɔn gɔɔydan. Gɔɔydan kui̱ kɔn ɛ kä kɔn ɛ ri gɔw ni kɔn kä nɛy diaal i̱ Kuoth kɛ cak. Acan kidɛ banɛ ji̱ yɔal ken ciɛ manɛ lat jɔ̱ɔ̱r di yɛ. Banɛ kɛ juɔc cia mi ciɛ mel tuɔk lat jɔ̱ɔ̱r ɛmɛ no̱o̱ŋ ɛna cia nyɔk ɛ tuɔk. Ko lat jɔ̱ɔ̱r mɛ dan. Cua wä da̱k ɛ kui̱c ɛmi cua wä bäk ɛ naŋ kä ti̱ti̱ni. Cua wä naŋ ɛ bɛc. Ciɛ manɛ lat jɔ̱ɔ̱r yi kɛn ɣɔw mi ci da̱k mi duar abä kɛ dual yi kɛn a bɛ jiö bia wanɛ bi dueny kɛ bul. Bia wanɛ dueny kɛ ɛ ba na näk kɛ bär. Wa bär ŋukɛ ɛ bia wanɛ thin. Dual na ɛ ɣɔw jiäkɛ tëëkɛ security, security jiäkɛ ca ŋɔ̱a̱ŋ ca bul mi di̱i̱t puɔ̱t ɛ bi gɔaa yɛ ɣöö lut. Jɛ ta̱a̱ ɛ no̱o̱ŋ lat jɔ̱ɔ̱r ɛ na mɔ mɛ dan i̱ wa lat jɔ̱ɔ̱r naŋ inan i̱ yak ɛ i̱ tɛ malɛk i̱ tɛ yak i̱ tɛ zol ci yɔ̱ŋ wala ci. Can kidɛ good idea. Ci kɛn idea mi gɔaa nööŋ mi ci kɔn diaal. Ci kɔn ci lɔcdan tɛɛth thiaŋ thiaŋ kiɛ kɛn ci lɔcdan tɛɛth ɛlɔ. Cuŋ ta̱a̱ thi̱n duec nyɛ dee lath kɛ kɛɛl ikä. Kɛ ɛn jɛ dee nɛ tɔ̱ bä dee wä duec ni kɛ kɛɛl dee dora wä dee wä duec ni kɛ kɛɛl dee dee kui̱c dee lel mi ci cuuc jal. Nɛ thok duëël a wä dee duec kɛ kɛɛl dee thok duëël a wä dee wä duec kɛ kɛɛl. Ala yiëë mɔ ci ben ɔ. La yiëë gɔaa ci luny jɔkɔ a ku te ni thi̱n. A ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä loc gua̱a̱dɛ ti kä Bentiu kä Pangak kä Bor Cäär kä Jikäny. A ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä loc gua̱a̱dɛ. Luɔcdɛ ciaŋdan gua̱a̱dɛ no matter cuc kɔn wala ci kɔn cuc. Lanɛ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä a loc gua̱a̱dɛ nuɔ̱ɔ̱rä mëëdan la cuc kɛn wal kä tëëkɛ la nuɔ̱ɔ̱ri. Can kidɛ a la nɔmɔ mɛ ca la rɛ Gambɛl ɛmɔ bɛ continue. Bɛ ku continue. A kuäär wec inɛnɛ bɛ a jɛn bɛ ku la̱t ni yɛ la duŋ kum la duŋ Gambɛl mëëdan ɛ gul a duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. A jɛn inɛ ma duŋ nuɔ̱ɔ̱ri a jɛn in tɛmɛ bɛ ku la̱t ni mi la duŋ kumɛ tɛmɛ mi bia ku ben thi̱n yɛn diaal. Min do̱ny kɛ thok bär kɛ min do̱ny kɛ thok ŋuk kɛ thok ja̱a̱ŋ thok tɛɛt. Thilɛ tɛɛt thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ bär kɛ majaŋ kɛ ŋa̱t i̱ mäni majaŋ ni bikɛ ben amäni kumɛ ni bikɛ do̱ny amäni wup bikɛ do̱ny amäni ŋu bikɛ do̱ny kɛ diaal. Wurɔm ŋu kɛnɛ ŋu kɛ ŋu bikɛ do̱ny kɛ diaal. Kä riɛl ŋuc an a cu nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa an täämɛ bɛ cu wee luk. A jɛn tëk ɛn ɣɔɔ. Tëk la wä ni raakɛ ca̱r, la wä ni raakɛ ca̱r. Cäŋ ci ŋɔaani dee jiääk ba kɛ nyɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. Ci lɔcna a tɛɛth, yɛn Ciɛ Yɔl, Ciɛ Yɔl, Ciɛ Yɔl. Cia mi gɔaa la̱t. Kä jɛn bä ciɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö thaban ca yɛ ca la lat jɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn lät yɛn ɛ te rɛk kɛ ɣöö lat jɔ̱ɔ̱r di yɛn kɛ yɛn Ciɛ Mani lat jɔ̱ɔ̱r. Ɛn jɛn, thank you very much. Ɛn jɛn. Tëëkɛ cieŋ mi nyi duɔl lar mi naan. A cuali Nyiman Jök Thiaŋ, Nyiman Jök Thiaŋ. Cä video de nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Nyiman Jök Thiaŋ cä video de jek. A min cɛ ruac. Cä liŋ tëë rien mi cä wä nhɔk thi̱n. Jɛn ɛ nyɛ lɔɔkä. Ɛ wä Lɔw cua rɔ näk. Lɔw cua rɔ näk. Thilɛ thɔpä mi dee yɛn ɛ näk rɔ kɛ wä teni yɛn thi̱n kärɔɔdun. Cua rɔ näk. Cɛ wä a i̱ ɣöö ɛ tɛmɛ mi tëë ko̱r, jäpɛ tëë ko̱r. Cua rɔ lɛ nyi̱i̱ kärɔ. Mi yɛn a i̱ ɣöö tëë ko̱r, jäpɛ jɛn i̱ go̱o̱r ɛ ko̱r. Wä nyi̱i̱ ni yɛn kɛ jäpɛ cua rɔ nyi̱i̱ kärɔɔdun. Nyiman Jök Thiaŋ cɛ ruac ɛmɔ lat mɛnda ruac mi gɔaa. Cɛ wä yɛn cua rɔɔdun näk. Kɛ wä yɛn kɛ yɛn ji̱ dhɔaar kɛɛl a cäŋ bia rɔ näk. Ɛ ka̱thaarɛdun. Ala ma lat yɛn ɛmɔ ɣaa i̱ ɣöö tëë ko̱r ɛ jäpɛ go̱o̱r ɛ ko̱r. Kɛ riɛli. A jɛn i̱ a i̱ ɣöö mi tëë ko̱r ɛ jäpɛ go̱o̱r ɛ ko̱r. Cuarɛ lɛ näk ni rɔ kärɔ jäpɛ jɛ nɔn naŋ gaat kä naŋ aŋuk kä naŋ aŋuk kä bëëkɛ. Luɔ̱c ni wi̱cdun jäpɛ. Nɛmɔ ɛ Nyiman Jök Thiaŋ ti Nhial Ba Buɔ̱ny Kiɛɛr. Nhial Ba Buɔ̱ny Kiɛɛr cɛ ruac mi gɔaa lat ɛlɔ̱ŋ. Nhial Ba Buɔ̱ny Kiɛɛr. Ba Buɔ̱ny Gat Kiɛɛr. Ba Buɔ̱ny Gat Kiɛɛr i̱ Ba Buɔ̱ny Ɣɔw Lɛp. Tuny Nhial kɛnɛ Tuny Nyaŋ Gat Kiɛɛr i̱ Ba Buɔ̱ny Ɣɔw Lɛp. Ba Buɔ̱ny Gat Kiɛɛr nyääk i̱ Ba Buɔ̱ny Ɣɔw Lɛp. Nhial Ba Buɔ̱ny Kiɛɛr. Cɛ ruac mi gɔaa lat mɛnda. Cɛ ti ŋuan ti gɔw cɛ kɛ lat. Raan wä kä video Nhial Ba Buɔ̱ny Kiɛɛr. Biɛ wä liŋ, wä liŋ ɛ gɔaa. Kä wer kä video Nyiman Jök Thiaŋ biɛ wä liŋ. Cɛ ti kɛn ti gɔw ci kɛn kɛ lat. Kɛ kui̱ tëëkɛ dan. Kɛ kui̱ kä ɣöö com kɛn naath ɛ ɣöö ɛ min dee kɔn ɛ tëëk, dee kɔn ɛ tëëk rɔ. Ala ɣöö kɔn cuana ŋɛɛcnɛ kɛ rɔ kärɔ, cuana ŋɛɛcnɛ kɛ rɔ kärɔ, kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r täämɛ la ŋɛɛcnɛ däman kɛ ŋɛɛc i̱ di̱i̱t dualɛ kɛ gua̱n tɛɛr. Nuɔ̱ɔ̱r ŋɛɛcnɛ kɛ däman dualɛ kɛ gua̱n tɛɛr. A däbä mi canɛ ku näk cia liŋ dee bikɛ mi dee wä la̱r ɛ ja̱a̱n rɛy tɛɛt. Cɛ gaat kɔn bia rɛ̈ɛ̈n tɔ̱ kɛ män kɔn bia rɛ̈ɛ̈n tɔ̱ kɛ kɔn bi te kathara tɔ̱. Thilɛ rɛy jur bi tɔ̱kdiɛn bi kathara dee wä jɛk. Ɛ yäŋ a wa näk yɛ kɛ kui̱ Kiɛɛr. I̱ Kiɛɛr näk jɛ kɛ kui̱ Riäŋ Macar. Ŋot ɛ kathara dan kɛɛliw. Ko̱mɛ näk yɛ nuɔ̱ɔ̱r. Mi näk yɛ nuɔ̱ɔ̱r. Cu jɛ pär wee jɛ ɣöö mɛ näk imɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kä kathara dee luny cieŋ thilɛ gua̱a̱m wee. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa. Kɔn ɛ la mal kä kɔn kärɔ. Cuanɛ la̱t ni mal inɛ la mal Kiɛɛr mɔ ciɛ jɛ ruacɛ thi̱n. Mal an kärɔ. Go̱o̱rɛ kɛ banɛ jɛ la̱t nhiam. Kä dhɔran kɛɛliw ɛ bäni cieŋ taŋ, ɛ bäni dhɔr ŋuɔ̱ni, ɛ bäni mulal, ɛ bäni dɔɔr kum kat. Banɛ rɔ ŋa̱c ɛ wek kɔn gaaran. Mi wä kɔn wä ŋa̱c kɔn gaaran bi na dual, bi na loc dual kä kɔn. Ku wä mɛ ya kɔn dhɔl kɛ jɛ wä ca ŋa̱c ɛ wä ci kɔn ɛ mät. Kɛ kui̱ ɛmɔ, from now, lamnɛ kɔn ɛ ca̱rnɛ mi tëë ti lät kɔn kɛ a ca̱r lɛl kɔn a te wanɛ mɔ kɔn luɔ̱nɛ dhɔran gua̱a̱dɛ, luɔ̱nɛ dhɔran kä ciɛɛndɛ mëë gɔaa la te thi̱n ci bath ɔ mi go̱o̱r bath mi kulɛ wä mi go̱o̱r wä banɛ luɔ̱c jɔk. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rä lɛ kɔn naath ɛ kääp. Kä dee yan ɛ thil raan. Ɛŋu yan ɛ thil raan kɛ jɛ ɛ kɔn ya kɔn i̱ lo̱k ɛ kɔn ɛ nɛy diaal, ɛŋu mi lo̱k ɛ kɔn can rɔ thiec. Cia mi lek ni wal i̱ nuɔ̱ɔ̱r lo̱k jɛ ɛ nɛy diaal, nuɔ̱ɔ̱r nhɔakɛ ni jɛ ɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nuɔ̱ɔ̱r nhɔakɛ ni jɛ ɛ nɛy diaal. Kä te kɔn lar i̱ nuääri i̱ nyiey kɛ nɛy diaal ɛŋu ci tuɔɔk? Mi ci kɔn rɔɔdan thiec ɛ lɛ ŋu mi ci tuɔɔk? Ram mi la nhɔakä ni ji̱ nɛy diaal ɛŋu dee ji̱ lɛ bä lo̱k kɛ nɛy diaal ɛ lɛ ŋu mi ci tuɔɔk? Kä nɛ ŋu dee lɛl di? Kä dee kulɛ lɛl di? Duɔ̱ɔ̱r na rɔ̱diɛn ɛ thiec dee nɛ mɛnɛ kä dee ni kulɛ lɛl di? Kiarɛ kɛ kucan ki̱rɛ. Kɔn ɛ ri gɔw. Ala ɣöö kɔn ci kɔn style i̱ gua̱ndɔɔŋni kɔn ci kɔn kɛ use. Ci kɔn style i̱ gua̱ndɔɔŋni kɔn ci kɔn kɛ use. Nɛy ti ca nyin gua̱ndɔɔŋnikiɛn use ci kɛn idea dee lɛ wä naŋ kä nɛ nyin gua̱ndɔɔŋnikiɛn ti gɔw. Kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn tekɛ ti gɔw ti kɛn tekɛ kɛ style ti gɔw. Tekɛ style ti gɔw ti ci kɛn kɛ use mëëdan ti gɔw. Style ti tɔ̱ te kɔn kɛ use te kɔn ti kɛ kɛ. Mëë ku yɛn a guic ci kɛn ɣɔw kulɛ naŋ kɛɛliw. Ɛ ku kɛn ɣɔw lɛ naŋ kɛɛliw. Ɛ ci kɛn ɣɔw naŋ kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn ɛ ɣɔw naŋ kɛɛliw. Cärkɛ Liŋli̱th. Cärkɛ Liŋli̱th kɛ. Kä wuni dee rɛ la̱t tɛth lɔaac. Duŋ thilɛ kɛn ɛ te kɔn thil mun te kɔn te kä li̱c. Te kɔn te kä li̱c kärɔaar. A ku kɛn idea mɔ lɛ jiäk di kɛn ɛ di ken gɔ̱a̱r. Ku kɛn idea mɔ lɛ jiäk di banɛ wä wä mɛ, banɛ jɛ wä cak, banɛ te kɔ̱kiɛni. Car kɛn ɛ di mëëdan thilɛ rɛy di ɛn gɔ̱a̱r cäŋ ɛ ni mi tɔt. Mëëdan ci na ruac kɛ gɔ̱a̱r. Ruac na kɛ wisdom. Ruac na kɛ wisdom mëëdan ci na ruac kɛ gɔ̱a̱r. Wisdom ɛ jɛn ɛ tëk kɛ naath mëëdan. Wisdom kɛnɛ gɔ̱a̱r kɛ go̱o̱l. Wisdom ɛ mi bäkɛ Kuoth. Gɔ̱a̱r ɛ mi ŋi̱eec ɛ ji̱ raan. Mëëdan lät kä kɛ wisdom. Ɛ jɛn ëë cu kɛn ɣɔw kɛɛliw ci kɛn ɛ naŋ mi ci wä guic kui̱c ɛmɛ wä lɔɔkä mɛ di wä jök cɛ wä ni̱ni. Mi ci wä guic Bentiu mëëdan te nakä li̱c kärɔaadɛ. Te nakä li̱c kärɔaadɛ jakɛy. La nɛy diaal mëëdan tekɛ rɛy jak, tekɛ dhɔr cuali dhɔr jakɛy jɛ ne kɔn thi̱n kɔn. Ko̱o̱mi kui̱ci li̱c ɛ ɣöö li̱c ji̱ kɛ kɛ ŋa̱a̱ni kɛ jakɛy. Ɛ jɛn gua̱a̱th te kɔn thi̱n, te kɔn thi̱n kɔn diaal ɛ täämɛ duk ken kɛn ca̱r ɛ gɔaa ɛn ɣöö ɛŋu mi banɛ lɛl. What do you think? Ɣöö mi go̱o̱rkɛ mi gɔaa, mi go̱o̱rkɛ mi gɔaa lɛ naath ɛ cuc cu la diɔ̱ɔ̱r cu na wä go̱o̱r lɛt mi cam na kɛ ɣöö ci na rɔ bi ri̱t kɛ ɣöö tɔ ba cam ɛ lɛt tɔ kɛnɛ mi gɔaa ba wä jek ɔ ci di̱t ni ti tɔt ti ba cam ɛ lɛt. Kä kenɛ kɛ cam ɛlɔ̱ŋ mɔ la wä juuc ni ji̱ jɔk kɛ ɣöö lɛt mi ca design kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ɛ nyɛ guɛɛc. Mi ci wä loc ji̱ jɔk ba ji̱ kɛ ɣöö na lo̱k kɛn ben ba ji̱ wä juɔ̱ɔ̱c ɛ lɛt bɛ ji̱ juɔ̱ɔ̱r ɛ nath bɛ na cuac cua na cuac ɛ lɛt. Yani mi gɔaa mi bi jek te rɛydɛ kɛ mi di̱i̱n mi bumbum, te rɛydɛ kɛ riɛk, te rɛydɛ kɛ ti diaal, te rɛydɛ kɛ macakɛl. Cär mi di jɔk kɔc can kidɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Go̱o̱r nɔ banɛ loc tëëkɛdan. Tëëkɛdan ni ci dueer mi ca yarɛ ŋäc kɔn mi yär jɛ. Ala ganɛ mɛ mɛ yär kɔn cak duŋdɛ lɔ̱ŋ duŋ loc kɔn kä style kuan ëëdan ëë tɛ kɔn derɛ biɛt. Kɛ kɔn la kɔn a dhɛ kääp kɛ kuän. Kɔn wä kä kɔn a kuän. Mëëdan ɛ ku yɛn a guic mëë ku nuɔ̱ɔ̱ri kuc kɛ jal mëë ku kɛn ɣɔw conquest. Mëë ku kɛn ɣɔw käp käp kɛn ɛ kɛ kuän kɛn ɛ ko̱r. Ciɛ ko̱r mi di̱i̱t bä di̱i̱t ni kuän. Kɛn ɛ ciaŋ. Can kidɛ go̱o̱rɛ ɣöö banɛ loc ciɛŋädan. Min dɔ̱diɛn ɛ siasa. Kɔn diaal ci kɔn da̱a̱ siasin wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil nɛy ti diaal lapɛ siasin. Thilɛ wec kɛɛliw mi lɛ ji̱ ka ji̱ mi lat siasa. La lat ɛ tha̱a̱ŋ nath tin kɔn ɛ ŋäc siasa. Politic. Politic lat ɛ nɛy ti ŋäc politic. Ci ja̱ lat rɔw kɛɛliw. Kɛ ŋäc kɛn mi lät kɛn kɛn politician ni. Politician ni tekɛ kɛ style kiɛn go̱o̱l ŋäc kɛn mi lät kɛn, ŋäc kɛn mi bi kɛn ɛ jäk, ŋäc kɛn mi ci kɛn ɛ bi jäk, ŋäc kɛn ɔ bɛ ɣɔk da̱k nɛy, kä ŋäc kɛn ɔ bɛ gɔaa nɛy. Te diaal ŋäc kɛn kɛ mi ci rɔ wä yam kɔɔr yɛn kui̱ci luɔt bi wä pɛn kä muc kɛn. A kuanɛ politic kuanɛ jɛ da̱a̱k kɛnɛ ciaŋ cieŋ. Ciaŋ cieŋ ala community kuanɛ jɛ da̱a̱k kɛnɛ politic. A jɛn mi nyin kɔn gɔwɔ. A politic jäl kɛ ja̱lɛ kä a ciaŋ cieŋ a jäl kɛ ja̱lɛ. Komi yɛn ɛ nɛn banɛ mëë la̱t kɛ kä Gambɛlɛ ɛ duŋ community thilɛ politic thi̱n. Niɛn di tëë kɔn tëë nɛy ri ci li̱eŋ niɛn go̱o̱r go̱o̱r kɛn mi dee kɛn a liŋ ɣɔaa thiali wä yiee i̱ kiɛ bi̱i̱ bä dɔ̱ŋ i̱ jɛn dee kɛn a liŋ rɛy ŋa̱r ɛmɛ pan. Tëë tha̱a̱ŋ nath go̱o̱r ɣöö dee kɛn a liŋ ni ɣöö bi̱i̱ bä bi̱i̱ bä Doctor Riek Machar cɛ thiali wä yiee Salva Kiir wä yiee i̱ dɔ̱ŋ diɛn dee liŋ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mal ɛ dɔ̱buɔl nhial. Tha̱a̱ŋ nath i̱ jɛn ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɛ dee kɛ liŋ ni jɛ ɛn gua̱a̱dan. No, a community. A community activity, a community event. Thilɛ mi go̱o̱r siasa thi̱n. Lanɛ nyin community a thil siasa. Kä ɛ siasa jäl kɛ gua̱a̱dɛ mi ca la̱th thi̱n ala gua̱a̱ siasa kä. A jɛn kua̱c lɛ jiök ɣɔɔ thiaŋ tëë tha̱a̱ŋ nath thi̱n mi kenɛ mi cɔal i̱ bi̱i̱ bɛ liŋ ci lɔcdɛ tɛth. Kä mi kenɛ a thiali wä yiëë liŋ ci lɔcdɛ tɛth. A jɛn i̱ kɛn i̱ dee lat gua̱a̱ŋ aram ɛ thiaŋ. Kä no tɔ̱tɔ̱ kɛ nyin siasa kä. Ala gua̱a̱ ɛ thiaŋ go̱o̱rɛ ni kɔn cië nyan wäär. Kɔn cië nyan wäär, kɔn cië nyan wäär, kɔn cië nyan wäär. A jɛn ɛ go̱o̱rɛ ɛn gua̱a̱ ɛ pan. Kɛnɛ diit ɛ kɔ̱kiɛni kɛ diit kun dee kɔn tëë nɛy tɔ̱ a bä kɛ diit diɛn mi gɔaa kɛ bi̱i̱ diɛn mi rial kɛ bi̱i̱ mi cɛ ri gua̱a̱ gak kɛ path a cɛ dɔm kɛ diamond ni kɛɛliw a kɛn i̱ go̱o̱rɛ kɛ tɔ̱tɔ̱. Ci kɔn thiathɛ, ci kɔn wa mat ɛ nyin community. Lam na thiathɛ a lam na go̱l mi cäŋ thiathɛ kä ben. Banɛ jɛ wä lat ala thiathɛ gua̱a̱r dɛɛl a jɛn. Banɛ jɛ wä lat gua̱a̱r thiathɛ kä ala thiathɛ gua̱a̱rdɛ. Kɛ ɣöö thiathɛ la tëëkɛ gua̱a̱rdɛ. Kä siasin tekɛ language diɛ. Kɔnɔ ŋi̱eec nɛn kɛ ɣöö ɛ nyin community ɛ kɛ cuŋ ala community. Kä ɛ nyin siasa kä cuŋ ala siasa. Kä ɛ nyin luaak Kuɔth ɛ kɛ cuŋ ala luaak Kuɔth. A tëë nɛy yɛn nɛn bä ku complain iŋu tuɔɔk yɛ kɛ pal. Dee kulɛ ya tuɔɔk kɛ pal dee tuɔɔk kɛ leŋ. Ala pal thilɛ taarɛ mi cualɛ ɣöö Kuoth thilɛ discrimination. Ala ŋäc ŋɔaani dan cɛ pa̱a̱r raar, cɛ pal, cɛ pal, cɛ ŋɔa̱a̱ŋ, cɛ wä ni gua̱a̱m mi dɔ̱diɛn, mi dɔ̱diɛn. Ala pal ɛ jɛ la thuɔɔk. Mi ca tuɔɔk kɛ pal la guudɛ kɛ mal. Ala pal bɛ dhil a te thi̱n. Bɛ dhil te thi̱n kɛ ɣöö kɛ tëë diaal ɛ ŋa̱r kɛn diaal ɛ kuricini. Ɛn ŋa̱r ɛ pan ɛ ŋa̱r community ca dee kiet anthem kɛ mɛ la cuarɛ national anthem ca dee kiet ɛ. No, ɛ duŋ community ɛ community event. Thilɛ mi go̱o̱r national anthem ti. Go̱o̱rɛ ni pal mɔ. Ala wä yɛn nɛy ni kɔn ni gak kɛ ji̱th ɛ taarɛ wuni liɛrɛ jɛ mäth. Ala ji̱th ɛ täämɛ jɛn nɛɛkɛ ŋuan kɛ ŋuan nɛɛkɛ lɔ̱ŋ jɛn. Kɔn tëë diaal ëë cua̱ŋ ɛn diaal kɛ nɛy ji̱th. Ɛ kɛn mänɛ yɛn a guic ci rɔ car kɛ ŋa̱r ni kɔn kɛ ŋun di kɔn kɛ ŋun ni conference ni kɔn kɛ di luaak kɔn ɛ kɛn tëë diaal ëë ŋa̱r kɛ nɛy ji̱th. Can kidɛ a ji̱ ram mi laar jɛ ca dee tuɔɔk kɛ pal ɔ cɛ dee mɛ tuɔɔk ba dhil yi̱k ɛ tuɔɔk kɛ pal. Mi ɛ duŋ kumɛ kä mɛ ni ɛ ciek ɛ cual ɛ almith mɛ la tuɔɔk ŋɔaani kɛ pal. Kä jɛn kuäär wec. Kɛnɛ Gatluak Ruɔ̱n Jɛl mi lɛ kɛn ŋɔaani a tuɔɔk kɛ pal. Wä kɛnɛ kuricini di di̱t bä kɛn da̱rɛ wä kɛ. Ɔ can kidɛ pan nɛ ji̱ luaak Kuɔth la ruac Kuɔth la duŋ Kuɔth na̱a̱n nɛ jɛ bä kɛnɛ nyin community. Ɛ luaak Kuɔth bä thaar a cuŋ wuni mi bä. Cuanɛ kɛ nuɛt nuɛt kɔn luaak Kuɔth kɛ community kɛ kumɛ kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ Ŋundɛŋ kɛ Maci mɛn a mɛn ni mɛn a mɛn ni diaal. Ɛŋu nɛ ɣä kɔn ŋi̱eecnɛ rɔɔdan kɛ ɣöö banɛ ŋɔaani da̱a̱k at the moment. Ci ta̱a̱m ben kɛ ɣöö banɛ ŋɔaani da̱a̱k, banɛ mɛ la̱th gua̱a̱rɛ, banɛ mɛ la̱th gua̱a̱rɛ. Nɔmɔ ɛn pal ɣöö ya tok ɛ pal ɛ jɛn ɛ gɔaa ni jɛn kä ti diaal. Mɛni ɛn kumɛ Gambɛl ɛ nyin ka tok ɛ pal, Gatluak Ruɔ̱n kɛn Almithul ɛ kɛn a tok ɛ pal mi tëë mi lɛt kɛn. Ɛn jɛ kɛ kui̱c ɛmɔ thilɛ riɛk mi te thi̱n. A mi dɔ̱diɛn ɛ message mi tɔt mi ka̱mɛ ji̱ IO. Yɛn ji̱ IO tëë kɛ kɛl mi a cia bayni. Ba lath kä tɛn cɛn dun mi tëë raan IO mi a gua̱a̱m ɔ wä län yɛ ji̱ IO. Nɛmɛ very important. Ala wun mi cɔal Kɛy Dɛŋ. La kuɛth kɛ jɛ kɛ man. Kɛy Dɛŋ raan IO. Kä pua̱nykun ɛn man näkɛ yɛn ji̱ IO. Kä te gatdɛ kɛ yɛ kɛɛl kɛnɛ gaatkɛ ɛ yɛn ku yɛn la car i̱ di̱i̱t ruac ɛmɔ. Car yɛn ëë di̱i̱t ɛmɛ bi yɛ ram mi te gatdɛ kɛ yɛ kɛɛl. Ɛ raandun ɛ kɛn ɛ rɔ kui̱ man kɛnɛ gaatkɛ kä bi yɛn a kuɛth ɛ lia̱a̱dɛ. A Kɛy Dɛŋ a lɛ yɛn a la ɣöö jɛn guic yɛn a la ɣöö jɛn raandun mi gɔaa kɛ yɛ kɛɛl. A lɛ yɛn a la rɛɛ raandun mi gɔaa kä man ca näk kui̱ kumɛ kä te gatdɛ kui̱dun. Känɛ diɛɛr thi̱n kä wä yɛn a mi kuɛɛth yɛn man kä näk yɛn. Ala ruac mɔ lath nɛ kɛ tɛn cɛ nun a ɣöö dee yɛn a ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn ɔmɔ. Dee yɛn a ka̱p cuɔ̱ŋ mi luth yɛn Kɛy Dɛŋ i̱ raandun a tëë kɛɛl kɛ yɛ ala raan IO. Dee yɛn man lia̱a̱dɛ dee yɛn a luɔth ɣöö näk yɛ. Kɛ ɣöö näk yɛn. Nɔmɔ la̱th ni ɛ kä tɛn cɛ nuŋ kä wiaa la̱t ɛ jɛ rɔɔdun. Ɛ ɣöö mama jiääk ɛmɔ lɛt kɔn ɛmɔ jiääk. Ɛ duun ɣöö yɛn ji̱ a ɣöö cä nɛn ɛ ɣöö te yɛn kɛ riɛk kui̱ yɛn min dee duundun yar. Kɛ ɣöö raan mi kui̱ci min dee duundu yar ɛ jɛn ta̱a̱dɛ. Lɛ kä wa thiap bi mäni mi dit mac mi dit waŋ la thiap bi jɛ. Ram mi te gaat kɛ yɛ kɛɛl kä bi yɛn a kuɛth bi yɛ li̱eŋ a kuɛth ɛ jiäk kä te gaat kɛ yɛ kɛɛl kä näk ɛ yɛn dee yɛn kui̱ nɔmɔ jiäk. Duŋ lɔrɔ kapɛ cuɔ. Nɔmɔ cä gɔaa kɛ yɛ cä gɔaa kɛ kumɛ dun. Cä gɔaa kɛ pa̱a̱t idun kɛ pa̱a̱t idun ɛ pa̱a̱t mi yɛn bi wec ruac. Go̱rɛ bia naŋ a duɔ̱ɔ̱m gɔaa duɔ̱ɔ̱m gɔaa ba ŋäc ɣöö pa̱a̱t inɛmɛ bɛ wec dhil yiëk ruac. Can kidɛ la̱th ni ɣä tɛn cɛ nun kɛ ɣöö nɔmɔ cä nɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ tɛmɛ. Thil ram mi te gaat kɛ yɛ kɛɛl mi dee lia̱a̱da kuɛ̈thkɛ kɛ ta̱a̱nda. Kä näk ɛ yɛn ji̱ ɣaac ɣöö puɔ̱nydɛ mat. Rɛw a ɛmɔ la̱th ɛ kä tɛn cɛ nun ɣöö bia rɔ la̱th lär yɛn diaal ɣöö nɔmɔ jiäkɛ. Jiäk li̱eŋdɛ kä jiäkɛ kɛ daa jiäkɛ kɛ kä gaat kɛ ti te kɔn kɛɛl. Ala gaat kɛ ti te kɔn kɛɛl jiäkɛ kɛ kɔn. Ca näk ca näk cɛ thuɔ̱k a ku thuɔ̱k inɔnɔ. Ca näk cɛ li̱w cɛ li̱w a ku thuɔ̱k kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ a ku li̱w. Ruac ɛmɔ a jɛn naan ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö bä la̱th ɛ tɛn cɛn dun. Yɛn ji̱ a ɣöö ɛn ɣöö man wut ɛmɛ cual i̱ Kɔaŋ Dɛŋ Kuɔn cuarɛ nyɔk kɛ mi kuɛth yɛn ɛ mi ŋäc yɛn ɛ gaat kɛ ti tekɛ yɛ kɛɛl ikɛ nɛɛkun. Jɛn duɔ̱ɔ̱p la jiäk ɛ lɔc raan ɛ bɛ jiɛɛr rɛy nath ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p raan a lät mi jiääk. Kɛ kui̱c ɛmɔ jɛn naan ɛ go̱o̱r ɛ bä nyɔk la̱th kä tɛn cɛ dun kua̱r ɔ mac ni yɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö nɔmɔ lätdɛ ɛn täämɛ ca nɛɛnɛ jɛ. Kä nɔmɔ jiääkä cɔl ɔ lot. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ banɛ nyuak kɛɛl kɛ yɛ thaak ɛmɛ. Thank you yɛn ɛ diaal. Kɛ taam ɛ canɛ nyuak kɛɛl ɛ kɛ taam ɛ daan taam ni kun ti cia thuk ɛ kɛɛl ti. Ɛmɛm ala nuɔ̱ɔ̱r luɔcɛ ciaandɛ gua̱a̱dɛ kɔn diaal kɔn diaal. Ala lät ɛ kɔŋ lanɛ kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn gɔlä. Lanɛ siasa kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ gɔlä. Lanɛ nuɔ̱ɔ̱r gua̱a̱dɛ gɔlä. Lanɛ luaak Kuɔth gua̱a̱dɛ gɔlä. Lanɛ siasa nɔ inɔ ti diaal lanɛ kɛ ram lɛ ma wä gua̱a̱dɛ gɔlä. Ala mi̱ekä canɛ mi kɛ jɛn däk dhɔran. Jɛn däk dhɔran. A kɔn ti diaal banɛ kɛ mat kɛɛl tëë ti la mat kɛ ti different ti ci rɔ lot ti dee mat kɛɛl däk kɛ wä kɛɛl. Ŋi̱eeni rɔ wä banɛ kɛ da̱a̱k. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ Kuoth ɛ kɛɛl ɛ kɔn banɛ diaal dä kɔn thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thank you very much kɛ taam ni kun diaal ti cia spend kɛ kɛɛl. Bye bye.